abagambi baito baba kabo minto nakingwe kora abamura baito mubugi bichuria sagero ngaigwacha beni tenenango beni konenango beni koraseka liko minto liko baba nakingwe kora baba sukagocha uri so beautiful honta bakune baba honta bakune obino ngai mwacha gakimoiririate bakungu ngai mwacha babo minto chacho baba tata sukagocha injura nkuna endeye yane netage tobokima netage tamache ngebichuria abantu baminto obe chacha koraseka baito koraseka mereme ya tata goko igwambuya onyenya kamboli indasi bomosoli tata koratenga obonguka bwate baba hecho abo minto baba sukagocha baito sukagocha egwifubigiti baba koraseka honta gokune komori buno musie babo minto chacha korankuna endeye yane etage tobokima baba koras bangulira macho kunywekeiririato baito koraseka bino minto mombinya kokya bantu ekensiyeito wanjete minto gakikorakuna mwana mombinya murocha bunare akomorie gento aya DJ iko minto iko baba iko minto tata koratenga alika mbuyore alika koraseka obonguka bwate okonya basaye oretu DJ Nyonga sauti.